Hello guys, aji bi narukina moi apni khan ke moi la bhabana share kuribole aina ase. To moi YouTube khola to manu khan nisna popular nohole famous kuribole ena kora nohoi. Moikhan All Nagaland Power Department din rat najani na, din te bi rati te bi sacrifice kuri na kam kura. Etu he public khan ke moikhan enika dukh pai na kam kuri koi na update kuribole moi YouTube channel khola ase. Manu khan nisna dusra eni history nohole funny etu khan bi nohoi, nohole function dangor dangor program loa etu bi update nathakibo. Moi toh khali electrician, moikhan electric la kam kina kure etu kam kurai update kuri thakibo koina etu firstly janai di ase. Aji la topic toh electrical life lover koina moikhan power department khan ke, moikhan power department aro saman morom bachi kura etu moi short para taikhan points taikhan charjon nisna ase. Etu toh moikhan power department karne toh bishi main part aro taikhan para bishi morom kura etu ekta ekta koina moi la proof logot aro apni khan ke thikai thikai na jabo koina etu first janai di ase. To ekjon para koi, moi ghor te, ghor para ulai jaile bi kokai moi ke kile chari na ulai jai koina mati thake. To moi cycle bia ase, hoile bi etu saman para to moi ke bishi morom kure. To etu apni ke rasta te block kuri na dukh sukh pai thakile to moi para age piche sob moi para kati na sapha kuri dibo. Apni to mon dukh narakhi na beraibi koina moi ke hodai morom kuri thaka saman kon ase koile to etu ase, etu moikhan to plus koi. Etu para moikhan, etu nathakile to moikhan kam kuribo napare. Kile koile tai nathakile to hat khali para to kuribo naparibo. Aro number 2 te ekjon para koi, moi ke loi naloi na naberaibi. Moi para bon kuri rakha, moi nathakile apni khan bi khulibo naparibo. To apni lot hodai moi loi na berai thakile, moi bon kura to moi para khulibo paribo koina moi ke hodai morom kuri thaka to etu ase, etu. Etu to Sarans ase, tai para transformer hobi, aro ki ki kam hobi, sob tai para pole to channel clamp khan ke bi sob tai para kam kuribo pare. To tai nathakile to moikhan khali hat para to eko kam kuribo napare. Etu para tai para bi moikhan power department ke bishi morom kura etu koi di ase. Aro ekjon para bi koi, apni khan kile mon dukh hoi? Aro moi rasta apni khan age piche la to moi para rasta block thakile bi olop chanda hoile bi olai na moi para rasta thikai dibo. To mon dukh nathaki na beraibi. Moi apni piche te hodai berai thake koina moi ke, moikhan power department ke hodai morom kuri thaka saman to main to etu ase. Etu para moi ke bishi, etu saman para bi moikhan ke bishi morom kure. Etu saman thaka para moikhan bi kam kuribole para. Moikhan para para nohoi, tai para pare ase koina etu janai di ase. Aro last te number 4 te ekta part ase. Etu toh moikhan kam kuribole chaile hodai moikhan lot thake. Etu toh lover hoile bi tai bishi lover ase. Moi kote thake etu moikhan lot berai thaka toh etu ase. Etu para chutu hoile bi toh tai bishi dangor kam pare. Light bia hoile bi tai nathakile toh moikhan antas wire ke chubo napare. Toh etu para bi bishi morom modot kuri koina etu example hobole etu tester dikhai di ase. Toh moi viewers khan ke kobole mon ja toh saman para bi eman tak morom kurile toh morom kuri na moi la channel te subscribe aro like, share, comment kuribole toh napahoribi koina janai di ase. To last tak sai dia karne to thank you so much. Aro moikhan kam kuri thaka to kam kote kuribo, etu to moikhan power department la kam to sathi khan, moikhan sob milina kam kura jaga toh update kuri thakibo koina etu short para janai dia. Thank you.